beras lagi. Oke, wonderful. Oke teman-teman, aduh, oke teman-teman, mantap, berkah memang teman-teman. Masih ada Isuzu Giga nih teman-teman. Belakangnya ada pusoren ya. Merayap Isuzu ya teman-teman. Bawa alat beratnya eskavator. Pertamina. Pariwisata teman-teman. Oke go. Terlihat nih jelas teman-teman, ada cold diesel 2 unit. Truk oleng nih teman-teman. Wih. Promo. Masih terlihat jelas teman-teman. Ada puso ini ya teman-teman. Mau diselip teman-teman. Oh enggak jadi teman-teman. Ini 500 diselip juga. Woi, masih ada Dino nih ya teman-teman. Aduh. Terlambat kita ya. Ada Hino 500 spok nih teman-teman. Sepertinya sopirnya kebingungan mau taruh gigi berapa ini teman-teman. Terus wah juga truk dari bawah nih teman-teman. Pribumi. Tunggu barang-barang ya. Ngepul lah sampai teman-teman.
ini ada dua nih teman-teman, ada pusuk oren di ini ada ngobok nih ya teman-teman. Kembali ada Ino 500 teman-teman, dan Vigo. Terlihat dari bawah teman-teman, ada pusuk oren dan ditemani ada Ino 500 belakangnya teman-teman. Loading ya teman-teman, Isuzu. Masih ada Isuzu ya teman-teman. Terlihat jelas teman-teman, ada kol good, ramai pasukan teman-teman. Pacu-pacuan nih teman-teman. Yuk. Yuk. Ini dia tuh. Terlihat jelas teman-teman dari bawah itu ya, ada truk box tuh ya teman-teman. Wis, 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 kena salib dia teman-teman. Wis, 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 ini dia teman-teman.